Ayah kau punya mana ada. Bukan fikir. Tinggal mengatakan mahal dulu. Allah lagi anak mi dan lupa klik tinggal kemak. Pak Jojo. Nya demam bubu le dong tu. Sumbat dong tu yang ada boleh apa? Pak Jojo ah. Abang kau kami dah ayu. Kau dah muka anak kaya kerja. Nak aku menjak adu yang panjang kali hidup kau. Menjak duduk balampuh adu. Oh, hai aku benda. Ya, anak yang pak kerja. Ya, lena lemo na lampu. Ni mana ka gura ke. Ni kerja ayu. Apa mati lemo? Ka gura. Pacara. Ya pi anak ba, ayo ka gura ke. Ni pasti dunia pergi. Ka gura ke bang juga bos. Ni pakai tawo juga. Kumah apa HP? Aduh. Kurang. Nombor itu nomor. Umay bakul. Halo bakul. Halo bos. Gimana na kampung? Ka baju? Apa kiban di kampung? Namanya baju. Ha? Anaknya baju? Kapalo. Gimana limo orangnya nyok dan yang limo? Limo orangnya konda aku ibu lo kakak 20 juta. Anu ji nyai nong ah. Mapa limo? Ilong ku telepon dengan ku pegahnya masalah limo. Limo habis mati. Oh, di grup na ya mati. Kapalo. Yang punya aku buka limo nyan, anak ku bime lang bayar nyan. Gulong ku ja. Kibar buka kamati kawai dengan nyaw. Rapat bos Roji. Tas persikula limo nya be lampaya. Buat pruno le dengku le emum. Be jajak lampaya. Angkel lagi yan. Limo mi ke lampaya kapaya hi. Age limo krut lah. Tajuk apa je be dengan limo agam. Nang kakak yang mati ke pulam. Maka pihak nage kaya jaga. Apa lah nage ku jaga.
Ilon uro-uro malam. Lama dah tu bi elero. Begah ya hanai tu bi ku ilon ku jaga limau nyan. Lempah batat beda thang limau lain. Oh tak begah malam be kamaen. Di maen malam. Iwo pi ka jula jula limau nyan. Beda thang limau lain. Limau inong je hek dak berjelarai. Hek dak berjaga limau inong. Beda limau agam dak begah be ka jat hoi paling weng chip tu kan. Ni limau inong cik hek dah begah di bahu gedeh le limau nyo bahu kena yang ke bahu lampai ya kam sibah ya. Limau yang jika begah rojeh kon cik ka hek dak timang. Di go man saboh ya nu ga. Getat na tu. Nak jaga je hai limau nya pada moh tu dengan nan. Orangnya tak pegala bak makuk sabo. Icuk dek masan 2 bo. Berarti tinggal berapa tu? Tinggal berapa tu? Nyo dah. Kargo ke. Kapuneng ke nyo.